elilizwi lithetha ngezenzo izinto esizenzayo. So ingcambu yalo izoba sisityhilelo 20 ukuqala pha kuverse 12 ukuya kuverse 13. It sifundeka kanje. Qala kuverse 11. Ithi ndabona itroni emhlophe enkulu nalowo uhleli phezu kwayo, owathi umhlaba nezulu wasaba ebusweni bakhe, azafunyanelwa ndawo ezo zinto. Ndabona abafileyo abancinane nabakhulu bemi phambi koThixo. Zavulwa incwadi, kwavulwa nenye incwadi eyobomi. Bagwetywa abafileyo ngokubhaliweyo ezincwadini ezo ngokwemisebenzi yabo. Lwathi ulwandle lwabakhupha abafileyo bakulo. Kwathi ukufa nelabafileyo kwabakhupha abafileyo abakhona. Bagwetywa elowo ngokwemisebenzi yakhe, kwaza ukufa nelabafileyo kwaphoswa edikeni lomlilo. Oko kukufa kwesibini. Wathi ongafunyanwanga ebhaliwe encwadini yobomi waphoswa edikeni lomlilo. Njengoba benditshilo ukuba eli lilizwi inkosi eyandinika ngomhla wesine kwinyanga yesibhozo ku-2024 elimalunga nezenzo okanye indlela yokuziphatha kwabantu benkosi. Inkosi iqhuba ithi indlela abantu bam abenza ngayo yenza kungabikho mehluko phakathi kwabo nabo bangandaziyo. Ndiya kubagweba kanjani na ndobethwala? Ndiya kubagweba kuba imigwebo yam inyanisekile. Ndigweba umntu ngokwezenzo zakhe. Xa izenzo zabo